I réaltra i bhfad i gcéin bhí pláinéad ann darbh ainm Mopsop. Ba bhreá leis na heachtrannaigh ar an bpláinéad seo canadh. Chan siad gach lá agus gach oíche. Ach tá an oíche agus an lá mar an gcéanna ar phláinéad Mopsach, mar sin chan siad go minic. An fhadhb a bhí ann ná nuair a chan siad, chruthaigh siad CO2, carbon dioxide. Chan siad an oiread sin gur chruthaigh siad an iomarca CO2. Tar éis na milliún bliain ag canadh agus na milliún bliain de CO2 b'éigean d'eachtrannaigh Mopsach a bpláinéad a fhágáil faoi dheifir. De bhrí an iomarca CO2, phléasc a bpláinéad bocht. Thaistil siad sa spás chun baile nua a fháil, ach cá rachaidís? Thaistil siad ar feadh na milliún míle go dtí go shroich siad áit ar a dtugtar an Domhanphláinéad. Ar Domhanphláinéad snámhann crann os cionn an domhain cosúil le blaincéad. Gan é, bheadh an domhan ró-fhuar le maireachtáil uirthi. Leis an iomarca carbóin bheadh sé ró-the le maireachtáil freisin. Tá a fhios ag na daoine a chónaí ar an domhan anois más mian leo a bpláinéad a shábháil caithfidh siad an méid den carbon dioxide a chruthaíonn siad a laghdú gach lá. Freaky fact number one carbon dioxide levels commonly found in classrooms can decrease higher cognitive functions by up to 50%. It can also make the brain feel tired and sleepy. Freaky fact number two. Exploding lake syndrome is a rare type of natural disaster in which large amounts of dissolved CO2 suddenly erupts from lake water, forming a gas cloud that can suffocate anyone within miles. This happened in Cameroon, Africa in 1986, killing 1,900 people and 3,500 livestock. Freaky fact number three. The holes in Swiss cheese are called eyes. They are formed from carbon dioxide bubbles released by the bacteria inside. Swiss cheese without the holes is referred to as blind cheese. But not all is bad with CO2. CO2 is needed to keep packaged food fresh. CO2 is used in fire extinguishers. CO2 helps life jackets float and puts the fizz in the fizzy drinks. Tá an iomarca carbon dioxide ag athrú agus ag déanamh dochar don aeráid. Méadaíonn an gníomhaíochta an duine leibhéil CO2. Is é na cinn is measa gual, ola, peitreal agus díosal a dhó. Ach is breá le daoine a bheith ag canadh freisin, go háirithe páistí Scoil Iognáid Gaillimh. Ach tá carbon dioxide monitor ag páistí i Scoil Iognáid ina seomra ranga. Tomhaiseann an monitor seo leibhéal an carbon dioxide atá san aer. Níor chóir go mbeadh an leibhéal CO2 a mholtar i seomraí ranga níos mó ná 700 cuid in aghaidh an mhilliúin, ppm, os cionn an aer lasmuigh. Ós rud é go bhfuil aer lasmuigh thart ar 400 ppm, níor chóir go mbeadh leibhéal CO2 faoi dhíon níos mó ná 1,100 ppm. Is é an bealach is fearr le leibhéal CO2 a choinneáil síos i seomra ranga ná na fuinneoga a choinneáil oscailte agus an t-aer ag ligint isteach, go háirithe agus tú ag canadh. Cabhraíonn plandaí agus crainn le leibhéal CO2 a laghdú. Is breá le crainn CO2 a ithe agus ansin déanann siad ocsaigin sláintiúil a anáil. Tá a fhios ag daoine go gcaithfidh siad stop a chur le crainn agus foraoisí a ghearradh síos. Tá géarghá níos mó crainn a phlandáil agus níos mó fuinneamh gaoithe agus gréine a úsáid.